Башкаланың башкорт теле һәм әдәбияты буенча ел укытучысы 2021 һөнәри бәйгеһендә 16 педагог көч сынашты. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсем Яштанова. Башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары арасындагы осталык бәйгеһендә еңүче итеп, Өфөнең 58-нче лицей укытучысы Әлфия Газизова билдәләнде. Бүген ул безнең студиябыз кунагы. Һаумыгыз Әфировна. Һаумыгыз. Шулайтып, нинди кисерештәр, шундай зур еңү яуланы котлайбыз һәзер. Һәм кисерештәрегезне ортаклашабыз. Еңүде аңлап битеп булмай әле, чөнки бик шатлыклы хәл һәм быгаса катнашкан булмагас аңлап битеп булмай әле, чөнки зур еңү икәнен аңлап битеп булмай. Бәйге ничек барды гомумән? Нинди конкурслар, дәгъвасларыгыз көчле инеме? Бәйге бик көсөргәнешле барды, чөнки конкурста катнашкан бар укытучылар да көчлеләр, талантлы укытучылар һәм 6 этап булды һәм һәрбер этабында ижади эшләргә туры килде инде һәм укытучылар тырыштык дип әйтсәк тә була инде. Онлайн этаптар, конкурстың этаптары онлайн булды. Шул Онлайн һәм шулай ук күзмә-күз карашып та шундай майдансыктарда бер-берегезнең иҗади осталыгын һынагансыз. Һәм тәҗрибә ортаклашкансыз. Шулай. Әлбәттә. Үзегезгә ниндидер яңалыктар алдыгызмы бу конкурстан? Әлбәттә, һәр конкурста катнашкан осракта яңалыктар була, чөнки без эзләнәбез конкурска әзерлек вакытында. Шулай ук төрле тикшеренүләр үткәрәбез бит инде. Гомумән иҗади эш бит бу. Шуның өчен әлбәттә булды яңалыктар. Быелгы елда һәр этап онлайн булды бит инде һәм Zoom платформаһы аша эшләнек. Иң мөһиме техник яктан техник саралар яхшы эшләргә тиешне. Һәм бу ханатманымы? Техник саралар әлбәттә ханатманы. Аллага шөкер, безнең мәктәптең техник саралар бик яхшы эшләй. Төрле вакытлар булды әлбәттә. Нинди конкурсның нинди этабы һәм өчен бәлки ниндидер катмарлык тудыргандыр? Ниндей этабы тип, мына милли кием презентацияһы этабын катмарлырак булды дип уйлайм, чөнки башка этаптары онлайн булгас, милли кием этабы бит инде очно булды дип әйтергә кирәк, һәм шул вакытта жюрилар менән осрашкас, күзбә-күз карашып, әзрәк каушалды инде, каушанык. Укытучылар менән күрешеп шул вакытта гына таныштык һәм конкурстың адагына инде укытучылар менән дуслашып та алдык инде. Шуны яхшы. Милли кием конкурсы ул бик үзенчәлекле, шулай бит, һәм бик сагу да конкурс. Нинди тәэсираттар калды бuna был этаптан? Һез үзегез әйткәндә кайсы арулың милли киемен күрһәттегез? Мин 1000 ару киемен күрһәттем, чөнки мин Димбуй Башкортстан Дәүләкән районының Яңа Япар авылыннанмын һәм был конкурска әзерләнгән вакытта әлбәттә без бик күп мәгълүмат укынык һәм ошо безнең 1000 аруына гына караган костюмды күрһәтү, үзенчәлекләрен күрһәтү бик мөһим эш ине һәм ошо костюмдың үзенчәлекләрен без балаларга ничек итеп күрһәтәбез, без ничек балаларга презентацияларга тиешбез. Шул да мөһим, чөнки без киләсәк буынды башкорт халкының тарихына кызыксыну уятырга тиешбез балаларда һәм һөю, ихтирам уятырга тиешбез. Шуның өчен бу бик мөһим конкурс дип уйлыйм, мөһим этап. Һәм шулай иҗади конкурсларның бере шулай. Дәгъвасларыгыз тагы нинди аруларның милли киемнәрен күрһәтте? Әйле яктарыннан һәм шулай ук тамяндар, үсәргәндәр, шул аруларның киемнәрен күрһәттеләр, бик матур итеп иҗади итеп күрһәттеләр. Бұл милли киемдәр, милли тамырларыбызды белү, уларны өйрәнү һәм балаларга өйрәтү мөһим әлбәттә, әмма бүген укытучы заман талаптарына җавап бирергә тиеш. Бүген инновацион технологиялар заманында, төрле бәйләнеш саралары заманында башкорт теле укытучысы нинди булырга тиеш? Әлбәттә, башкорт теле укытучысы заман белән бергә атларга тиеш, балаларның кызыксынган бүтән өлкәләрен дә белергә тиеш дип уйлыйм, чөнки балалар менән бергә атлаһаң, балаларга ла кызыграк, дәресләрен дә яратып карыйлар, тыңлайлар, дәрестә катнашалар. Шуның өчен гомумән укытучы балаларның күз аллаган бүтән темаларын белергә тиештер дип уйлыйм мин. Балалар бүген нимә белән кызыксына? Безнең шундай күз аллау бар, ул бәлки стереотиптер. Балалар бүген бары тик интернет, телефон, TikTok һәм башка бәйләнеш саралары менән кызыксына кебек. Әллә кызыксынамы улар уку менән дә?
Уку менән кызыкһынган балалар да бар, төрле балалар бар. Шулай да менә шул TikTok, Instagram'ын без ошо өлкәгә инергә тиешбез, үзебезнең материалдарыбыз менән. Уларның өйрәнгән, караган өлкәләрен без тазартырга тиешбез. Үзебезнең әдәбият менән, шигырьләр менән, үзебезнең башкорт теле менән, башкорт телен популярлаштыру менән уларның игътибарын җәлеп итәргә тиешбез. Ошо Instagram'да һәм TikTok'та мәсәлән. Җәлеп итеп буламы һуң? Буның өчен инде алымдар файдаланаһығыҙ? Җәлеп итеп була, үземә TikTok Сәхифәгә дә булдырырга тура килде инде, тимәк. Булдырырга тура килде һәм Instagram'да шулай ук әдәби әҫәрҙәрҙе укып барам һәм шунда алам инде ҡыҙыҡһындырырлыҡ һорауҙар менән балаларға. Улар миңә аҙаҡтан һорауҙар бирәләр, уҡыйҙар ҙа. Шуның өсөн был бик кәрәк эш. Бөгөн ысынлап та төрле онлайн платформаларда етерлек, унаһын ҡушымталар да бөгөн көндән-көн арта башҡорт телен өйрәнеү буйынса. Бына һеҙҙең үҙегеҙҙең ошо социаль селтәрҙә ҡулланыуҙан тыш тағы балаларҙы нимә ҡыҙыҡтыра алабыҙ? Бары тик социаль селтәр менән генә, интернет менән генә ҡыҙыҡтырабыҙмы? Юҡ, әлбиттә. Дәрестәрҙә, башҡорт теле дәрестәрендә бик күп сынапта ҡушымталар бар бит инде. Телефондарында һәр бер баланың без сәләм ҡушымтаһын индерҙек инде һәм шулай уҡ интерактив башҡорт теле платформаһында ҡулланабыҙ дәрестәребеҙҙә. Инофон ҡушымтаһы ла бар, бик күп ҡушымталар һәм үҙебеҙҙә уҡытыусылар ошо ҡушымталарҙағы һымаҡ күнегеүҙәр эшләргә тырышабыҙ. Үҙемде генә алып әйткәндә инде менә төрлөсә аудио күнегеүҙәр эшләтәм инде балаларға, ҡыҙыҡһындырам инде техника менән бәйле күнегеүҙәр. Йәнле аралашыу, ниндәйҙер сәхнәләштереү әҫәрҙәрҙе буларҙы ҡулланаһығыҙмы? Әлбиттә, башҡорт халыҡ әкиәттәре бит инде һәр бер әкиәттә тәрбиәүи мәғәнә ята. Шул әкиәттәрҙе сәхнәләштерәбеҙ, балалар менән ролләп уҡыйбыҙ монда, һаумы әкиәт конкурсында ҡатнашабыҙ. Ғөмүмән, был эш әлбиттә алып барыла. Уҡыусыларығыҙҙың ниндәй уңыштары һеҙҙе һөйөндөрә? Ниндәй уңыштары менән һеҙ хаҡлы рәүештә маҡтана, ғорурлана алаһығыҙ? Мин дәүләт теле уҡытыусыһы булараҡ уҡыусыларымдың башҡортса һөйләшеүе мине ҡыуандыра һәм беҙҙең бит төп маҡсатыбыҙ балаларҙы башҡортса һөйләшергә өйрәтеү һәм улар менән башҡортса һөйләшкәндә улар аңлайҙар икән мине. Бына шул һөҙөмтә һәм әлбиттә конкурстарҙа ҡатнашыуҙары, уларҙың олимпиадаларҙа урын алыуҙары мине шатландыра. Бөгөн беҙ башҡорт теле уҡытыусылары бары тик балалар менән генә, уларға ғына башҡорт теле уҡытмай, ата-әсәләр менән дә эшләй. Бына был ата-әсәләр менән эш ваҡытында нимә иң мөһиме? Иң мөһиме ата-әсәләр менән эш ваҡытында әлбиттә уртаҡ тел табыу ата-әсәләр менән. Сөнки был бик мөһим. Ата-әсәләр менән һөйләшкәндән һуң ғына менә был ғаризалар яҙыу моменты ла бар бит инде. Бик күп һорауҙар, мәсьәләләр сиселә ата-әсәләр менән һөйләшкәндән һуң. Әлбиттә, улар менән йыйылыштарҙа һөйләшәбеҙ, аралашабыҙ, шулай уҡ шәхсән дә аралашырға мөмкин, әгәр дә берәй мәсьәлә килеп тыуһа. Һеҙ бары тик дәүләт теле булараҡ ҡына уҡытаһығыҙ башҡорт телен, әллә туған тел булараҡ та башҡорт телен һайлаусылар бармы? Туған тел булараҡ һайлаусылар бар, әлбиттә, һәр бер параллелдә тип әйтәбеҙ бит инде 7-10 бала бар, әммә мин тик дәүләт телен генә уҡытам, менә мәктәптә эшләй башлағандан бирле тик дәүләт телен уҡытам. Һәм ниндәй үҙенсәлектәре? Үҙенсәлектәре, нимәлә тип әйтергә кәрәк, башҡорт теле балаларын ғөмүмән уҡытыу еңелерәк, сөнки улар менән һин туранан-тура баштан уҡ башҡортса һөйләшә башлайһың бит инде. Ә бында урыҫ балаларын йәки башҡа милләт балаларын башҡорт теле мөхитенә индереү ул әҙерәк ҡатмарлыраҡ процесс һәм ваҡыт талап итә. Шуның өсөн менә ошо процессты бик ентекле итеп эшләргә кәрәк. Хәтерләп уянғаны булманымы мына был ҡатмарлы эште ҡалдырып, еңелерәк берәй башҡорт гимназияһына урынлашырға, эште шулай еңелерәк алымдар менән ҡулланырға тигән? Нисә итеп әйтергә? Әллә был эшегеҙ һеҙгә нығыраҡ оҡшаймы? Юҡ, был эшемде, мин эшемде яратам, ғөмүмән уҡытыусылыҡты яратам. Тормошта төрлө хәл була, ләкин мин үҙемдең ысын уҡытыусы икәнен аңланым һәм беҙ һәр бер өлкәлә профессионал булырға тейешбеҙ, һәм шунлыҡтан бер өлкәнән икенсе өлкәгә һикереп йөрөгәнсе, бер ереңдә генә
оңыштарға өлгәшеп, эшләргә һәм һөҙөмтәләр булдырырга инде. Һәм бүген ата-әсәләргә нинди теләктәрегез бар? Ата-әсәләргә теләктәрем, өйдә балалар менән башкортса һөйләшегез, башкортларга ярашлы инде. Һәм башка ата-әсәләргә әлбиттә балаларның мәктәптә нимәләр өйрәнәһегез, кызыксыну санлык кәрәк ата-әсәләргә, чөнки балаларга был етмәй. Шул теләгем, балалардан күбрәк уларның тормышынан кызыксынырга кирәк. Ысынапта күбрәк бүген ата-әсәләр балаларны шул ук социаль селтәрдә тәрбияһенә калдырган һәм әйтеп үтәргә кирәктер, ата-әсәләрнең дә абруе нисектер төшә һәм акта. Һәм бына был хәлдә нисектер укытучылар ярдәмендә, уларның кәңәшләре ярдәмендә ла төзәтергә кирәктер. Әлбәттә, һәрбер бала килеп, кайбердә хорозлар бирә, Әлфия Рауфовна, ярдәм итегез әле, менә шулай нисек уйлайһыгыз дип. Әлбәттә, бу вакытта һәрбер баланы тыңлайһың, ярдәм итәһең. Шулай тырышып эшләйбез инде. Киләсәккә нинди пландарыгыз? Киләсәктә республика этабында уңышлы катнашу инде план һәм исәнлектә, һаулыкта яшәргә, шул алдагы тормышта зур уңышларга ирешеп, башкорт телен укытырга алдагы тормышта шул. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Һеҙгә артабан ел укытыусыһы төбәк-ара конкурсында уңыштар теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкаланың башкорт теле мәдәбияты буенча ел укытыусыһы 2021 конкурсы еңүсеһе, Өфөнең 58-нче лицей укытыусыһы Әлфия Газизова белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт, һау булыгыз.